Chingri hairanu, leikashiya ishi Tangkhul Catholic Channel li nganāmida khaleiya ivānaobing. Rimeithuida, ina ithumwui Proho Vareli, ili kasat khamiwui vang, kala iwui inspiration nathumli share sākhavai atam kachā khamiwui vang ningshili. Aja ithumna 30th Sunday in Ordinary Time da mayonda lei. Kala ajawui kathara Prohowui tui kapāli, Proholi kala khongnainaobingli leikashi, hi khani hi khamataiya theme sāda, ithumwui kathara ava Church na tamchitheida lei. Ajawui pākhare, Shongza Kapikasangwui chapter 22, verses 20 to 26 li, Prohona Israelnaobingli phaningunglui ngasaka, chiya, khamili, rameinaoli, marānaoli, kala kachamnaobingli marekhareklu da hāngluishitta. Khiwui vang khala chila, atam akhali athumla Egypt ngaleili khami sāsai. Hi kahāng eina, Varena ithumlila theikhuilui ngasakli, chiya, Prohowui amikli social status, okashang khare, kathem, zatkhana, machu, dharma mangavāla ngaraichāda ithum katongali leishiya. Ithumna theiya kaja, ithumwui ava avā, o ava avā akha sāda, ichichāwui naongarāli, kala leikashiyabingli, khikha kala kashi, kakazā, kakhanang, sikafa, mina kachipat masamphangngai khangasak thāda, kala ithumwui leikashiyabingli khikha kashi samkaphang okashok tharan, ithumna athumli sifa khangarum thāda, ithumwui Avā Varela ithumli khikha kashi masamphangngai ngasakmana. Khiwui vang khala chila, ithum saikora awui naongarā sera, kala awui leikashiyabingna. Ara ithum saikora awui naongarā sera chiakha, ithum mikumo hi akha eina akha leishingarokda, kala shimkhur akha thāda okthuingarumki kachina. Kala hi Proho Jishu Khristawui ningkhami katharana. Jishuna hānga, ina nathumli leikashi thāda, nathum akha eina akha leishingarok phalungra. John chapter 13, verse 34. Hiwui vang eina, ithum akha eina akha leishi khangarok hi, Proho Vareli pheisin sāphalungra, kala ithum saikora chinaongarāna kaji hi shisantik phalungra. Khikhala chila, ajawui gospel li, Jishuna tamkachithei thāda, ningkhami tharā, kala Jihudibingwui ningkhami, 613wui alungli, kahaka ningkhami khani chi hili khaleina. Khare sāda, nawui Proho Vareli, nawuklung, namanglā, naningtongtingda leishi phalungra. Kala kakhane sāda, nawui khongnainaobingli, na khalattali leikashi thāda leishi phalungra. Matthew chapter 22, verses 37 to 39. Jihudinaobingla Khalatlui Lairik chapter 6 verse 4 li, Vareli ningla, manglāla, yangla tongtingda leishilu. Kala Pamongshi Lairik chapter 19 verse 18 li, na khalatta leikashi thāda, na khongngailila leishilu, da kapikahai thāda, athumla ningkhami khani hili shitsanga. Kala athumna thangkachida khanishida, ngathorshong akha, kala ngayāshong akha da, Khalatlui Lairik chapter 6 verse 4 li hāngkahai, He Israelnao, nganālu, Vare chiya Proho amanga, Vareli ningla, manglāla, yangla tongtingda leishilu, kaji hi hānga kala phaningunga. Kala ithum Jishu Khristali thirkashurabingwui vang ningkhami khani hi mataimeikap kachiyana, kala hi khani hi mangakaipaimana. Hiwui pongli, ithumwui kathara Avā Pope Francis na hithāda hānga, ithumna changdiwui side khani chi mangakai kapai thāda, ningkhami khani hi mangakaipaimana. Kala ani khani hi akha eina akha support sāngaroka. Mataimeikapda, Vareshi akhawui otsak kala mirin chi kayākha thukda okthuida lei, or ringda leikhala kachi chi, kahaka ningkhami khani practice kasāli theikhui ngasaka. Ana hāngluishitta, Proho Vareli leishiya chiakha, awuili kala awui vang okthui phalungra. Chiwui kakhalatva, Proho zangda tuimatuimang machila, ithum yang pangshap katonga chikatda, thangkachida ithumwui khongnainaobingli, oning kachāng okhavātbingli leishi phalungra, kala sheba sā phalungra. Katang maleila chimithei phalungra, kala khokha kasā semkā phalungra kachina. Kha ajawui thotli, kala ithumwui society hili, mikumona Prohowui kakaso chiya, Vareli shitsangda akha eina akha leishingaroklu, kala chinaongarā thāda okthuirumlu kachi masāla, ngateiheng eina otsak kasā tarākha theihaira kala shokda lei. 1933 to 45 wui zingkum alungli, Adolf Hitler na thānlaga Nazi German bingna Jihudiwui naobingli million 6 lāngda thukkakhui, kala ithumna sāyurli yangkatā thāda yangtāda sāthakmi kahai theihaira. Chithāda sāda, aja rāshungda, ithum mikumo dharmawui aming eina mi sāthakngarokda lei. Chānjam sāda, thuikahai haptawui Saturday li, France li history wui ojā akhana Maran Muhammad wui cartoon ama classroom li chitheikhamiwui vang akui rāngtā mihaowa. Chithākhameina yur jat or machuwui ming eina mi sāthakngarokda lei. Chānjam sāda, ajakum May kachāngli, America wui Minneapolis City chili, kachara American police officer akhana kachika African American nao akha George Floyd kaholi, awui akahongli officer wui khoksao eina ngaleili namthatda khaksui khavātwui vang thikahai theihaira. Chimang maningla, yangkashiwui vang eina ithum mikumo akha eina akha sāthakngarokda lei. Ayarli mayangvāsa. Khiwuivang khala chila, hikathā zakkashi otsak chi ithumwui country India lila tarākha shokhaira, kala shokkapda lei. Chānjam sāda, aja rāshungda, ithumwui Hindu eina Muslim naobing, khokha kasā kala chingri kahai maleila, ngamachingda lei. Chili langmeida, ithum Vareshinaobingli ayarwui mina da yangtāda lei, kala rekrekda, ithumwui kathara khorum khavai apam church la mei eina thottāmida, kala sākhanatmida lei. Chithākhameina, ishi North Eastern States lila, pakhangapa kala khon kachar tarākha shokda lei. Jishuwui thirkashurana chilakha, ithum jat yur, akha eina akha, kha akha eina akha, shangnao akha eina akha, kala shimkhur akha eina akha, ngamangarokda, kala athut khuingarokda, Jishuna mikahai kahaka ningkhami kaida okthuida lei. Ithumna hithāda sāda leiakha, na, i, kachangkhat Jishuli thirkashurana da hāngshaprala? Ithum Vareshiwui mirin hi Proholi khokharum, kala Sunday meeting kakā mangli maningmana. Kha thang kachida Prohowui kakaso kasā, akha eina akha sheba sākhangarok, kala chinaongarā thāda okthui khangarumli khaleina. Kha atam kasāng khareli, ithumna hi masāla, ajawui gospel li kapikahai, Sadducees eina Pharisees bingna Jishuli maishi ngasak khavai, kala khuitā khavai hotkhanā thāda, ithumna ithumwui khongnainaobingli hikathā zatkashi, kala mikpai kashi ot sāda lei. Hi kachangkhat Jishuli thirkashurabingwui otsak maningmana. Chiwui vang eina, Prohona ajawui Bible readings li ithumli phaningunglui khangasak thāda, Proho Vareli shichan titsa, kala khami eina ithumwui khongnainaobingli kashungmeida leishishap khavai, kala ngachonshap khavai hotnāsa. Hi sāshap khavai, ithumna aja ithumwui Proho Vareli, ithumli malum khanim, chimi kathei, lumashan kathei, miling ngahāng kathei, khang kathei, kala chinaongarā tākam eina akha eina akha leishi katheiwui sokhami milu da posa. Kala aja khanaowa kathara Rosary kachāngwui Sunday hili, kala ithumwui thang kachidawui Rosary seihā kasāli, kazāda kala khanangda khaleibingwui vang, Ava Marywui khangachonla pomisa. Khanaowa sāda, Pope Francis na awui naomeikap kaja encyclical chithi Fratelli Tutti li hāngkahai chiya, michang mikhai manaila akha eina akha ngasot ngarokda, kala leishi ngarokda okthuisa kaji. Kala ithumna Proholi khangavap kala leikashi chi, ithumwui khongnainaobingli otsak eina chitheisa kaji, kala chinaongarā thāda okthuitheisa kaji, hibing hi mamalaihaiasa. Nathum saikorali ringkaphā Sunday kala hapta ngasāserranu, kala atam kachida Prohona kala kashiwui eina ngākmiranu, kala somiranu. Avā, Anaomayara, kala Manglā Katharawui mingli. Amen.